En mjakast hrauntungurnar yfir varnargarðin við Sýlingarfell. Þar er unnið að því að kæla hraunstrauminn, hækka garðin og reisa annan garð fyrir innan til að verja orkuverið í Svartsengi. Lögreglumenn beittu ekki of mikilli hörku þegar þeir notuðu piparúða á mótmælendur að loknum ríkisstjórnarfundi í síðasta mánuði. Nefnd um eftirlit með lögreglu telur aðgerðirnar hafa verið í samræmi við lög. Putin Rússlandsforseti vara stjórnvöld í Suður-Kóreu við að senda Úkraínumönnum vopn. Slík ákvörðun muni hafa afleiðingar. Sáningsverktaki mælir gegn því að Seyðfirðingar hengi út þvott þessa dagana. Yfir 100 tonnum af kúamykju hefur verið úðað yfir nýju varnargarðana í bænum svo þeir grói hratt. 25 hjónavígslur fóru fram hjá Siðmennt í Ráðhúsi Reykjavíkur í dag. Við vildum hafa þetta einfalt, sagði par sem tók boði félagsins um að láta púsa sig saman. Komiði sæl. Vinnuflokkar eru í kappi við tímann, við varnargarði við Sýlingarfell og meðan hraun vellur hægt yfir hann í háttað orkuverun í Svartsengi. Búið að reisa annan garð fyrir innanann til öryggis. Ekki er rétt að segja að það hafi verið slegið slöku við varnargarðana sem skýla orkuverun í Svartsengi í dag. Í dag þá erum við að reyna að taka fókusinn af því að vera að bjarga okkur hotn. Í það að fara í megin markmiðið sem er að halda áfram með að hækka L1 sem er sendt garðurinn hérna, sem er hérna meðfram frá Sýlingafelli. En samhliða því þá þurfum við náttúrulega að vera að berjast við þessar tungur sem eru búin að vera að koma yfir. Við erum semst að reyna að tefja það að renni hérna yfir kantinn. Við erum búin að vera hérna síðan klukkan 2 í nótt og það hefur, við höfum náð að halda því semst í skefjum hérna. Voru að koma tungur hérna framfyrir. En við höfum að halda því í skefjum hérna með þessu. Í nótt voru hrauntungurnar 3 til 4. Með því að kæla þessa niður voru þær orðnar 2 þegar fréttastofa var á ferð í dag. Þær mjökuðust mjög hægt áfram og því var ekki talin vera bráð hætta á ferðum. Slökkvilið vinnur hér að því að sprauta 9600 lítrum á mínútu á þessar hrauntungur sem hafa verið að læðast hérna yfir varnargarðinn. Og til vara er unnið að því að reisa varnargarð fyrir innan þennan og allt er þetta gert til þess að verja orkuverði í Svartsengi en þangað héðan er aðeins það bil kílómetri. Nýja varnarlínan er mertin á þetta kort með rauð appelsínugulum lit og garðurinn sem hraunið rennur yfir er grár. Það leit náttúrulega ekki rosalega vel út þegar var hérna hvert gatið að opnast á fætur öðru að þá tókum við svona öryggisventil sem er þá garðurinn sem við gerðum þarna í gærkvöldi og hérna í nótt. Hörð segir mikilvægt að halda varnarlínunni þarna ef annað gos kemur eftir þetta. Þess vegna hefur verið ákveðið að hækka garðin við Sýlingafell nokkra metra. Þetta krefst náttúrulega mikils efnis sem er frekar lítið að staðnum, þannig við þurfum svona aðeins að vinna með það sem við höfum hérna á staðnum. Hvernig gengur þetta? Þetta gengur bara þokkalega. Við erum náttúrulega bara í svolítið kapphlaupi við tímann. Hraunið er náttúrulega ekki að vinna með okkur, en nýjastu fregnir að gosi sé að minka, það svona hjálpar okkur aðeins í þessari baráttu. Virkni eldgossins og gos órói fyrir minkandi. Á yfirborðinu er ekkert hraunrennsli sjáanlegt frá gígnum, en það getur verið í lokuðum rásum samkvæmt tilkynningu frá Veðurstofunni. Sem að þýðir þá að flæðið inn í hrauntunguna er að minka, en hún er svo stór og það er svo mikill hæðamunur hérna upp eftir, að það mun alveg taka nokkra daga áður en það efni fyrir að skila sig þetta niður eftir. Þannig við þurfum að vera á varðbergi alveg í einhverja daga jafnvel hérna 2 vikur. Samkomulag tókst á milli allra flokka á Alþingi rétt fyrir miðnætti í gær afgreiðslumála og að þingstörfum verði frestað á morgun. Þingfundur stendur enn á Alþingi og þar Linda Blöndal fréttamaður. Ég Linda, hvernig miðar störfum þingsins og tekst að gera sumarhlé á morgun? Já, Jóhanna, það svona lítur eiginlega allt út fyrir það að sumarhléið þá hefjast á morgun og komið svo þing saman aftur annan þriðjudag í september. En Kristrún Frostadóttir, formaður Samfylkingarinnar, er kannski hvað einkennir þessi þinglok og það samkomulag sem hefur verið gert stóru málin kannski sérstaklega? Formenn náðu samkomulagi sent í gærkvöldi og stjórnarandstaðan fagnar saminuð árangri í því samkomulagi að þýlitunum til að
kannski aðal atriði eins og að snýra samfylkingunni að lágmarkskröfum okkar um breytingar í þá öryrkja var mætt að verulega miklu leiti í þessum þinglokasamningum. Og þetta risastórt mál fyrir þúsundir einstaklinga og í rauninni varðar öryggisnet allsvinnandi fólks í landinu. Þetta eitthvað sem við lögum höfu áherslu á og fengum breytingar á. Mm-hmm. Og ég myndi segja örorkumálið sem að mun fara hér í gegn, væntanlega á morgun, hefur tekið stakkaskiptum eftir að minnihlutinn fór höndum það. Og þetta meðal annars eitthvað sem kemur út af þessum þinglokum. Þið farið glaðbeitt út með það, en hvað stóð kannski í ykkur? Sko, það sem að stendur kannski einna helst í manni bara hversu erfitt að hefur verið að koma þessum þinglokum á þennan stað. Það var auðvelt í raun að semja þegar að meirihlutin var búin að koma sér saman. Það alvarlegt á okkar mati að meirihlutin hafi vegna ágreinings ekki tekist að taka sig saman samgöngu áætlun og þurfti að íta henni út af borðinu. Og síðan eru þetta staða efnahagsmála, verðbólgu vaxta, en þá á mjög vondum stað. Þannig að við viljum auðvitað að valdinu sé bara skila aftur til kjósenda á þessum tímapunkti. Eru þið að skilja nógu vel við Hildur meiri hlutin við þá allavega já, þessi stærstu mál? Já, hérna, heilt yfir eru undir á þinginu sko margir tugir mála sem munu gera samfélaginu gagn og auðvitað tekur tíma fyrir ólíkan stjórnarmeirihluta að miðla málum og ná lendingu. Og við í sjálfstæðisflokknum erum mjög glöð með okkar áherslur í þessum þinglokum með risastórmál, eins og útlendingamál og lögreglumál og sameiningastofnana í umhverfis- og orkumálum, kvótasetningu grásleppu, aukið réttindi í fæðingarorlofi og fleira. Stjórnarmeirihlutinn þá heilt yfir kemur líka mjög svona sterkur út úr þessum samningum og við lögðum þennan grunn að því samkomulagi sem að síðan svona stjórnarandstaðan bætti í með þessum breytingum og örorkulögunum sem við tókum bara mjög vel í og var sameiginleg vinna til þess að klára og ég held að allir séu bara mjög glaðir með þá lendingu. En eins og ég segi, þetta eru þá oft í svona stærri málum sem að bara næst ekki að vinna því miður, það eru mörg málundir og það var tekin ákvörðun um að klára hérna morgun og þá var það bara stundum þannig. Já, það verður klárað á morgun. Ég tel að verði klára morgun, það stendur að minnsta kosti ekki á okkur í minnihlutanum, það búið að semja, fólk sátt með þá samninga, það þá einna helst að koma upp einhver óvænt atrið, einhver tæknilega atrið þess að það, en ég held að það muni allir vera saminari í að gera sitt besta klára einn á morgun. Já, með það. Akkurat það, þið heyrið það frá Alþingi og þetta verður þá já, allum líkindum klárað á morgun þó að mál standi út af. Og það getur verið að það verið löng málaskar á kannski á morgun, mörg mál sem þurfi að afgreiða en við sjáum til en kveðum frá Alþingi. Takk fyrir það, Linda Blöndal á Alþingi við Austurvall. En við snúum okkur aðrir. Nefndum eftirlit með lögreglu telur að lögreglumenn hafi ekki beitt of mikill hörkum þegar þeir notuðu piparúða á mótmælendur í síðasta mánuði. Aðgerðirnar hafi verið í samræmi við lög og meðalhófs hafi verið gætt. Minnst þrír leituðu á bráðamóttöku Landspítalans eftir að lögreglan beitti piparúða á mótmælendur að loknum ríkisstjórnarfundi við Skuggasundi í miðborg Reykjavíkur í síðasta mánuði. Fólkið neitaði að færa sig af götunni þegar ráðherrar ætluðu að yfirgefa fundin og virtu tilmæli lögreglu að vettugi. Nefndum eftirlit með lögreglu ákvaða eigin frumkvæði að taka verklag lögreglu til skoðunar og var niðurstaðan birt í dag. Nefndin notaðist meðal annars við upptökur úr búkmyndavélum lögreglu og einnig við myndefni sem birtist í fjölmiðlum. Að mati nefndarinnar var verklag lögreglu í samræmi við lög. Fólkið hafi ekki hlýtt tilmælum lögreglu og viðvörunum hafi verið tekið með háði. Mótmælendum hafi átt að vera skýrt að piparúði yrði notaður að óbreyttu. Nefndin telur að lögreglan hafi sýnt stillingu og ekki gengið lengra en nauðsyn krafðist. Ekki séu vísbendingar ámælisverða háttsemi lögreglu og meðalhófs hafi verið gætt. Rússlandsforseti varar Suður-Kóreu við því að senda Úkraínumönnum vopn. Afleiðingar af slíku yrðu leiðtogum Suður-Kóreumanna líklega ekki að skapi. Þegar Vladimir Putin heimsótti leiðtoga Norður-Kóreu Kim Jong-un í vikunni, undirrituðu þeir samning að ríkin kæmu hvort öðru til varnar ef ráðist yrði á þau. Stjórnvöld nágrannaríkjanna, Japans og Suður-Kóreu, hafa lýst yfir þungum áhyggjum af þessum nýja samningi. Sendiherra Rússlands í Suður-Kóreu var kallaður í utanríkisráðuneyti landsins í dag þar sem samningnum var mótmælt. Þessi tíðindi bárust svo frá þjóðaröryggisráðgjafa Suður-Kóreu í dag. Hingað til hefur Suður-Kórea sendt mannúðar aðstoð og herbúna til Úkraínu, en stjórnvöld neita að hafa sendt þangað vopn. Putin var mættur í opinbera heimsókn til Víetnams þegar hann brást við tilkynningu Suður-Kóreumanna.
Hann sagði að það erðu mikil mistök fyrir Suður-Kóreu að senda vopn til Úkraínu og að hann vonaði að ekki yrði af því. Если это будет происходить, то тогда и мы тоже будем принимать соответствующие решения, которые вряд ли понравятся сегодняшнему руководству Южной Кореи. Путин var að einnig við því að ef Vesturveldin haldi áfram að útvega Úkraínu vopn, þá geti farið svo að Rússland sendi Norður-Kóreu vopn. Norður- og Suður-Kórea eiga formlega í stríði, þó átökin séu ekki vopnuð. Vopnahlé hefur verið í gildi síðan 1953. Spenna á landamærum ríkjana hefur aukist síðustu vikur. Tálknafjarðabær gefur lítið fyrir áhyggjur foreldra af skólastarfi í bænum. Skólarnir sjá sjálfur skólanámskrá og sérfræðingur hjá ríkinu segir mikilvægt að koma í veg fyrir misræmi á milli skóla. Faðir 13 ára drengs sagði í kvöldfréttum í gær að skólakerfið hafi brugðist syni hans. Þegar hann skipti skóla í byrjun árs kom í ljós að hann var með námsbækur ætlaðar 5. bekkingum þegar hann var í 7. bekk í Tálknafjarðarskóla og hann var metinn langt á eftir jafnöldrum sínum í ákveðnum fögum. Menntamálaráðuneytið með máli til skoðunar. Eigandi Ásgarð sem hefur veitt Tálknafjarðarskóla ráðgjöf síðustu ár segist skilja að foreldrar hafi áhyggjur af börnum sínum. Frá sjónarhóli sveitarfélagsins að þá hef ekki áhyggjur af Tálknafjarðarskóla eða því að þessi vera að ræða hvort að einhverja námsbækur passi saman. Myndurinni hafa meira áhyggjur af skóla sem væri að stjórnast eingöngu af því að máta börn inn í þennan þrönga ramma kennslubókana. Samkvæmt aðalnámskrá eru hæfni við miður lok 4., 7. og 10. bekkjar. Annars er skólanámskrá alfærið í höndum skólana sjálfra. Hvernig þeir sem útfara hæfniviðminn innan miðstiks og innan úlengarstiks. Þannig að það engar tiltekna bækur sem hengdar á ákveðin bekk í allnámskrá. Jóhann segir mikilvægt að jöfn tækifæri séu til náms. Það hef ekki alltaf gengið eftir með innleiðingu nýju aðalnámskrárinnar. Misræmi kennslu komu oft bersýnilega í ljós þegar börn skipti skóla. Við setjum skólakjörðu okkar þannig upp að við höfum aðalnámskrá sem bara þjóðarnámskrá og næri yfir allt landið, alla grunnskóla á landinu. Og við viljum hafa eitthvað ákveðna samræmingu milli skóla, það sé ekki svona eitthvað mikill munur milli skóla hvernig þetta útfært. Kristrún segir að Tálknafjarðarskóli sé kominn lengra en aðrir stærri skólar í að mæta þörfum hvers nemanda fyrir sig. Þetta gengur út á að bjóða upp á fjölþætt persónum eða skólastarf, þar sem allir koma saman að því að börnin svona vaxi og dafni sem skrýtna skrúfur og hvert á sinn hátt. Það verkefni og því verður ekki sinnt. Á blaðsýðum í bók. Eldur kveiknaði í endurvinnslu fyrirtækjunni Pure North í Hveragerði á 11. tímanum í gærkvöld. Þrír starfsmenn voru við vinnu þegar eldurinn kom upp. Einn var fluttur þungt haldinn á Landspítala vegna reykeiturinnar. Hann var útskrifaður í morgun. Lögregla rannsakar tildrög eldsins. Þau eru óljós en talið að kveikna hafi í hreinsitæki í verksmiðjunni. Pure North Recycling er nýsköpunar fyrirtæki sem endurvinnur plast að fullu. Seyðfirðingar hafa búið við hressilega fjósalykt síðustu daga. Þeir sem líta upp í fjall geta séð grænan 40 metra langa mikju boga ganga yfir nýju varnargarðana ofan bæjarins. Þetta nauðsynlegt, fullir það þeir sem stjórna uppgræðslu á nýjum snjóflóðavörnum ofan Seyðisfjarðar. Þar héraðsverk að reisa garða og keilur og skal það allt verða eða grænt eins fljótt og verða má. Við erum að dreifa á keilurnar og garðana og þetta farum það bil 100 tonn sem fari í þetta. Þetta vastæla og svo það byssa, úðuna byssa sem við notum og þá getum við að stjórna þessu og beint þessu í skýringarnar og í fláana. Eftir fjölmörg samtöl við starfsmenn hér að sverks leynir sér ekki að þeir hafa ástríðu fyrir verkefninu og mikla trú á mikjunni. Hún náttúrulegur og umhverfisvænn áburður og flýtir mjög fyrir gróanda. Mold var sturtað utan á garðana og grasfræi og tilbúnum áburði sáði í. Mikjan á svo að kveikja lífið með hraði. Bara losna við moldrokið og þá rennur síður úr þessu og svo þetta mikið fallara, þetta voru grasi gróið. Topp á milli. Vindátt hefur verið hagstæð og rigning hefur líka haldið lyktinni í skefjum. Hér að sverks á ástæðu til að vara seðfyrringa við fjósalykt og fréttamaður getur staðfest að næst framkvæmdinni hún kjarnmikil. Græn þoka hangir í loftinu þegar byssan búin að senda vænarslumu alltaf 40 metra, lítt þynta mikju, frá H-nefsstöðum. Það svolítið líkt af þessu en sýnir svo skilning og
býði bara spenntir eftir að þetta verði grænt og fallegt og uppgróið land hér. Er hægt að hengja út þvott á Seyðisfirði? Það er nú ágætt að geyma það bara með að vera með þessu en þetta er fljótt að taka sig. 20 pör í Noregi lögðu í vikunni á sig margra klukkutíma göngu til að láta gefa sig saman á einum þekktasta kletti landsins Tröllatungu. Boðið höfðu verið upp á giftingarathafnir á klettinum einu sinni ári síðustu ár. Fyrsta árið voru brúðhjónin fjögur en þeim höfðu fjölgað síðan þá. Fólki gekk 10 km hvora leið til að gifta sig á þessum sérstaka stað en skipuleggjendur voru fluttir þangað með þyrlum. Þá gafst brúðhjónunum kostur á að senda nauðsynlegan farangur með þyrlunni. Nei, her må det nå være brudekjoler og litt forskjellig. Kanskje noe å si der, det ikke godt å si. Brudesler? Det var datteren min som sa at jeg måtte ha på det. Klar gift! Hvordan var det? Kalt, men deilig. Kalt? Nå var det lyft, så det deilig. Ja, det var fint. Se! Jägaren gråter. Så blev det. Ja. Og meira giftingum því á þriðja tug para gekk í hjónaband í dag í boði Siðmenntar. Viðburðastjórar gáfu fólki saman að viðstuttum sparibúnum gestum við hátíðlega stund í Tjarnarsal Ráðhússins í Reykjavík. Með alla hér viðstata, börnin ykkar, ættingi og vini, þá lýsi ég ykkur hjón. Og nú með þið taka fyrsta hjónakossin til hamingju. Ja, til hamingju, hversu þetta veldu þið þessa leið? Við ætlum nú að fara til síslumanns, en Nei. Þetta hljómaði miklu skemmtilegra. Svo skemmtilegur svona athöfni, eitthvað svona gert meir úr því heldur bara skrifundi pappir og svona seldi. Kannski þessi klassiska spurning af hverju ekki kirkju? Ég veit það ekki, ég bara bæði umstangi, það rosalegt umstang að gifta sig í kirkju. Og... Ég vildi líka bara hafa þetta einfalt. Fyrsta athöfnin var klukkan 9 í dag og síðasta klukkan 4:30. Þegar yfir lauk höfðu 25 hjónavíkslur á sér stað. Í dag heimsdagur húmanista eins og alltaf við sumarsólstöður. Við erum sem sagt að bjóða kærustupörum sem að jafnvel eru kannski búin að bíða svolítið lengi eftir að koma sér í þetta, að koma og gifta sig og auðvitað eru þau búin að sækja pappírana og svona og skrá sig aðeins með einhverjum fyrirvara. En já, við erum að bjóða upp á eitthvað svona aðeins rómantískari vettvang heldur en kannski hlíðarsmárinn og sýslumaðurinn geta bóðið upp á. Vel, þetta búið að vera mjög rómantískur dagur með hérna mikið af tárum og hlátri og brosum og rosalega mikið af hjónabandsælu. Hvammstangi breytist í sannkallað brúðuleikhús um helgina. Þar hófst í dag alþjóðlegu brúðulista hátíð. Þetta í fjórða sinn sem hátíðin haldin. Hún stendur í þrjá daga og þar koma fram margir af færustu brúðulistamönnum í heimi. Íbúar og gestir þeirra geta átt von á að mæta risa brúðum á röltinu þorpið, auk þess að njóta fjölda brúðuleiksýninga. Þá verður hægt að taka þátt í námskeiðum og allskyns samverustundum sem tengjast hátíðinni. Síðasti íbúafundur byggðaþróunarverkefnisins áfram Árneshreppur var haldin í félagsheimilinu Trékyllisvík í gær. Barskasetur endurnýjun Krossneslaugar og þriggja fasa rafmagn stendur upp úr. Áfram Árneshreppi var hleypt af stokkanum með íbúaþingi árið 2017. Verkefnisstjórnin sem á forræði byggðastofnunarinnar lagði upp með 30 skilgreind markmið til að efla brothætta byggð á norðanverðum ströndum. Svo einhver tíman ætlaði ekki verið 2020. Þá ákvaðum að henda þeim öllum, ég segi ekki að henda þeim öllum út um gluggann, en að kúfenda alveg og einbeita okkur alfarið að sko innviða uppbyggingu. Verið að ljúka við ljósleiðara tengingu á ströndum og búið að leggja þangað þriggja fasa rafmagn. Að þetta eitthvað sem að öllum finnst þeirra sjálfsagt, en finnst alveg skelfir þegar það er ekki til staðar. Verkefnið hefur einnig styrkt endurnýjun Krossneslaugar, Baskasetur í Djúpuvík og verslunarakstur í Norðurfirði. Já, það skiptir máli að hér sé verslun því hér mikill túristi og við erum svo rosalega heppin að hafa Tómas okkar, franskan snilling sem sér þetta allt árið. Arinbjörn segir það til marks kraftin í samfélaginu að þrjú hús eru í byggingu. Ríkisstjórnin skipaði í vor landshlutanefnd sem ætlaði að vekja athygli stjórnvalda á samfélaginu á Ströndum, í Árneshreppi, Kaldrananeshreppi og Strandabyggð.
Samgöngur og atvinnumál eru efst á forgangslista. Íbúar í Árneshreppi hafa svo skipað framtíðarnefnd með fólki á öllum aldri sem ætlaði að halda íbúafundi og viðburði og efla samtal innan sveitafélagsins. Stóru málin núna eru eins og eiginlega bara alltaf. Það eru húsnæðismál, það eru atvinnumál og svo eru það skólamál núna. Nú eru mjög líklega mögulega annað barn að koma í hreppin, þannig að þá eru komin tvö börn. Og það er svona yfirlýst stefna hjá Árneshreppi að opna skóla aftur. Og þá ætlum við líta til veðurs norðaustan 8-13 metrar norðvestan til á morgun, annars hægari vindur. Það verður rigning með köflum en úrkomu lítið á Austurlandi seint á morgun. Hiti verður 5-12 stig og það verður hlýjast á Austurlandi en svalast fyrir norðan. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagaloknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Holland og Frakkland mættust í kvöld í stórleik dagsins á Evrópumótinu í fótbolta. Tveir fjórir leikir til viðbótar voru spilaðir í dag. Minnstu munaði að Snorri Dagur Einarsson kæmist í undanúrslit í 50 metra bringusundi á EM í dag. Og við lítum við á endurfundi kvennalandsliðs Íslands í handbolta sem var Norðurlandameistari á Laugardalsvelli fyrir 60 árum. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við upp helstu atriði fréttatímans. En mjakast hrauntungurnar yfir varnargarðin við Sílingarfell, þar er unnið að því að kæla hraunstrauminn, hækka garðin og reisa annan garð fyrir innan til að verja orkuverði í Svartsengi. Lögreglumenn beittu ekki of mikilli hörku þegar þeir notuðu piparúða á mótmælendur að loknum ríkisstjórnarfundi í síðasta mánuði. Nefnd eftirlit með lögreglu telur aðgerðirnar hafi verið í samræmi við lög. Putin Rússlandsforseti varar stjórnvöld í Suður-Kóreu við að senda Úkraínumönnum vopn. Slík ákvörðun muni hafa afleiðingar. Sáningsverktæki mælir gegn því að Seyðfirðingar hengju þvott að þessa dagana. Yfir 100 tonnum af kúamykju hefur verið úðað yfir nýju varnargarðan í bænum svo þeir grói hratt. Og 25 hjónavígslur fóru fram hjá siðmennt í Ráðhúsi Reykjavíkur í dag. Við vildum hafa þetta einfalt, sagði par sem tók boði félagsins sem að láta púsa sig saman. Við ætlum að ljúka þessum fréttatíma með myndum sem Ólafur Göran Ólafsson Grós tók af hraunbreiðunum við Krýsuvíkurveg, tónlist eftir Önnu Lísu Hermannsdóttur Ómar undir. Næstu fréttir eru í útvarpinu núna klukkan 10 í kvöld og rúf.is má nálgast alla nýjustu fréttir á íslensku, ensku og pólsku. En við á fréttastofunni við þökkum ykkur samfylgdina í dag og vonum svo sannarlega að þið njótið helgarinnar. Verðið sæl.